Hello, this is a beginner-friendly French video. Coming up in each story, Le poids de la couronne. Il était une fois, dans un royaume rempli de jardins luxuriants et de rivières scintillantes, une princesse nommée Elara. Avec ses cheveux dorés et ses doux yeux bleus, elle était l'incarnation de l'élégance. Cependant, sous son apparence délicate se cachait un cœur avide de liberté. Elara était la seule fille du roi Alaric et de la reine Séraphina, et depuis son jeune âge, elle avait été préparée à être la princesse parfaite. Chaque matin, Elara se levait avec le soleil, revêtant les plus belles robes et bijoux que ses parents exigeaient. Elle s'entraînait à faire des révérences et apprenait l'art de la diplomatie, mais au fond d'elle, elle avait l'impression de jouer un rôle. Ses parents avaient une vision pour son avenir, un avenir rempli d'alliances politiques et de devoirs royaux. Ils lui rappelèrent souvent: « Tu dois être la fierté de notre royaume, Elara. Tes actions reflètent l'honneur de notre famille. » Au fil des années, la pression augmentait. Elara était attendue à assister à des bals somptueux, à engager des conversations polies avec des nobles et à toujours maintenir un sourire serein, même lorsque son cœur se sentait lourd. Elle aspirait à l'aventure, à la chance d'explorer le monde au-delà des murs du château, mais les attentes de ses parents la retenaient captive. Un après-midi, alors qu'elle se promenait dans les jardins du château, Elara entendit ses parents discuter de son avenir. « Il est temps d'arranger son mariage », dit fermement le roi Alaric. « Le royaume voisin est puissant et une union consoliderait notre force. » Le cœur d'Elara s'enfonça. Elle n'avait jamais été consultée au sujet de son avenir, et l'idée d'être mariée à un étranger la remplissait d'effroi. Ce soir-là, pendant le dîner, elle rassembla son courage pour s'exprimer. « Mère, père, j'aimerais choisir mon propre chemin, » dit-elle, sa voix tremblante. La reine Séraphina leva un sourcil, son expression glaciale. « Elara, tu dois comprendre que ce n'est pas seulement à propos de toi. C'est pour notre royaume. Ton devoir est envers ta famille et ton peuple. » Se sentant vaincue, Elara se retira dans sa chambre. Elle regarda par sa fenêtre les étoiles scintillantes dans le ciel nocturne, souhaitant une vie qui lui appartienne. Elle se sentait comme un oiseau piégé dans une cage dorée, ses ailes coupées par les attentes de la royauté. il était une fois. Il était une fois. Royaume. Royaume. Jardin luxuriant. Jardin luxuriant. Rivière scintillante. Rivière scintillante. Princesse. Princesse. Elara. Elara. Cheveux dorés. Cheveux dorés. Yeux bleus. Yeux bleus. Incarnation de l'élégance. Incarnation de l'élégance. Cœur avide de liberté. Cœur avide de liberté. Roi Alaric. Roi Alaric. Reine Séraphina. Reine Séraphina. Jeune âge. Jeune âge. Princesse parfaite.
princesse parfaite, se levait avec le soleil, se levait avec le soleil, plus belle robe et bijoux, plus belle robe et bijoux, exigeait, exigeait, s'entraîner, s'entraîner, révérence, révérence, art de la diplomatie, art de la diplomatie, jouer un rôle, jouer un rôle, vision pour son avenir, vision pour son avenir, alliance politique, alliance politique, devoirs royaux, devoirs royaux, fierté de notre royaume, fierté de notre royaume, action reflète l'honneur, action reflète l'honneur, pression augmentée, pression augmentée, bal somptueux, bal somptueux, conversations police, conversations police, sourire serein, sourire serein, cœur se sentait lourd, cœur se sentait lourd, aspirait à l'aventure, aspirait à l'aventure, chance d'explorer, chance d'explorer, murs du château, murs du château, attente de ses parents, attente de ses parents, retenait captive, retenait captive, se promener dans les jardins, se promener dans les jardins, se promener, discuter de son avenir, discuter de son avenir, arranger son mariage, arranger son mariage, union consoliderait notre force, union consoliderait notre force, cœur d'Elara s'enfonça, cœur d'Elara s'enfonça, jamais été consulté, jamais été consulté, marié à un étranger, marié à un étranger, remplissait d'effroi, remplissait d'effroi, rassembla son courage, rassembla son courage, s'exprimer, s'exprimait, voix tremblante, voix tremblante, sourcils, sourcils, expression glaciale, expression glaciale,
Devoir est envers. Devoir est envers. Famille et peuple. Famille et peuple. Se sentant vaincu. Se sentant vaincu. Se retira dans sa chambre. Se retira dans sa chambre. Regardait par sa fenêtre. Regardait par sa fenêtre. Étoile scintillante. Étoile scintillante. Ciel nocturne. Ciel nocturne. Souhaitant une vie à. Souhaitant une vie. Lui appartiennent. Lui appartiennent. Un oiseau piégé dans une cage dorée. Oiseau piégé dans une cage dorée. Ailé coupé. Ailé coupé. Attente de la royauté. Attente de la royauté. Le poids de la couronne. Il était une fois, dans un royaume rempli de jardins luxuriants et de rivières scintillantes, une princesse nommée Elara. Avec ses cheveux dorés et ses doux yeux bleus, elle était l'incarnation de l'élégance. Cependant, sous son apparence délicate se cachait un cœur avide de liberté. Elara était la seule fille du roi Alaric et de la reine Séraphina, et depuis son jeune âge, elle avait été préparée à être la princesse parfaite. Chaque matin, Elara se levait avec le soleil, revêtant les plus belles robes et bijoux que ses parents exigeaient. Elle s'entraînait à faire des révérences et apprenait l'art de la diplomatie, mais au fond d'elle, elle avait l'impression de jouer un rôle. Ses parents avaient une vision pour son avenir, un avenir rempli d'alliances politiques et de devoirs royaux. Ils lui rappelèrent souvent : « Tu dois être la fierté de notre royaume, Elara. Tes actions reflètent l'honneur de notre famille. » Au fil des années, la pression augmentait. Elara était attendue à assister à des bals somptueux, à engager des conversations polies avec des nobles et à toujours maintenir un sourire serein, même lorsque son cœur se sentait lourd. Elle aspirait à l'aventure, à la chance d'explorer le monde au-delà des murs du château, mais les attentes de ses parents la retenaient captive. Un après-midi, alors qu'elle se promenait dans les jardins du château, Elara entendit ses parents discuter de son avenir. « Il est temps d'arranger son mariage », dit fermement le roi Alaric. « Le royaume voisin est puissant et une union consoliderait notre force. » Le cœur d'Elara s'enfonça. Elle n'avait jamais été consultée au sujet de son avenir, et l'idée d'être mariée à un étranger la remplissait d'effroi. Ce soir-là, pendant le dîner, elle rassembla son courage pour s'exprimer. « Mère, père, j'aimerais choisir mon propre chemin, » dit-elle, sa voix tremblante. La reine Séraphina leva un sourcil, son expression glaciale. « Elara, tu dois comprendre que ce n'est pas seulement à propos de toi. C'est pour notre royaume. Ton devoir est envers ta famille et ton peuple. » Se sentant vaincue, Elara se retira dans sa chambre. Elle regarda par sa fenêtre les étoiles scintillantes dans le ciel nocturne, souhaitant une vie qui lui appartienne. Elle se sentait comme un oiseau piégé dans une cage dorée, ses ailes coupées par les attentes de la royauté.